Rumpelpumpel. Auf geht's zum Endspurt. Jetzt hau mer dere Hela ääni nin. Un zuallererscht hau ich ihrem Inneausstatter ääner nin, weil der schon wieder eine Fackel links agezündet, dann rechts, dann links, dann rechts. Das is doch, hat er doch letztens schon gemacht gehat. So. Na, renne kann ich eh net. Passt. Hängt jo gar keins für die Wann. Dann han se aa noch Wanne gespart. Why would she stop to die? She won't stop. Stop, stop, stop. Was is da? Ja? Kann mer durchgucke, do spiegelt sich's. I don't want to die. I'm sorry. I didn't ask you to be a part of me. If you don't want to die with me, then leave me alone. Gute Idee. I don't want to die. Please stop. Please stop. Please stop. Soll ich do durchlaufe? Please stop. Please stop. Please stop. You'll never come back if you go there. There is nothing to go back to. We only have each other now. Don't abandon me. Everyone suffers. They were right about me. Listen to me, not them. They were afraid. Like children scared of the dark. So was I. They made up monsters to fill the void. That doesn't make them real. They made them real. No! Tschüss, Feigling. Your soul and let go of the Senua of old. For there lies your weakness, and the darkness will find it. So. Ich geh jetzt mol stark davon aus, dass ich do noch e paar Mol kämpfe muss. It's not like the old stories, is it? The noble warrior facing evil in search of victory and honor. Clear dividing lines. No. Oh, this place is not quite like that. It's as if it knows that true torment lies within. Memories you cannot defeat, cannot escape. This is her hell. Tja, wie en schlauer Mann schon mol gesagt hat, Helsinki is hell, hell is not heaven. If you want to survive, do not do drink and drive. So. Am End von dem Spiel do gibt's noch e paar kleine Bonusvideos. Unter anderem ens, wo ich zeig, wie ich diese S-Rune, oh Scheiße, jetzt bin ich zu weit gegangen, die S-Rune rechts kriegt hab. Ich hab nämlich jetzt alle Runen, hat ja nur noch äni gefehlt, die hab ich mir jetzt zwischenzeitlich geholt. Da war se. Weil es gibt da nämlich die Zwischensequenz do. The man I was before Druth. Was a true coward, Senua. I was well traveled. I spoke both their tongue and ours. So they took me as a slave. I thought I could help to broker peace. Or at least stay their hands from slaughter. But under torture, I did no such thing. I led them to the treasures and slaves they sought. But I wasn't the only one. Another came to the Northmen willingly, offering a bargain, a man in black from your lands. And he was offered safe passage for his treason. In the end, Senua, it isn't the gods that cause us so much suffering, but the Zombie-Filme. No. I'm here for Dillion. Oh, die hat neie Farb im Gesicht. Wait, Senua. Mother! Don't see me like this. Turn away, Senua. Turn away, Senua! You see it, Senua? Do you see the darkness? Faces of fear and suffering. I can see it. I remember it clearly now. She has nothing to fear anymore. The gods have saved your mother. Through my hand. You killed her. It is the will of the gods. Fuck the gods! You did this to her! Why? This is what happens when you listen to the voices of the underworld. They crawl into your soul and rot you from the inside. Defy the gods like your mother, and the darkness will come for you too. You understand, Senua? Ich versteh, dass ich jetzt alle abschnippel. I do understand. You cursed me with your own madness. I was just a child. You created this darkness! You created this darkness so you could hide behind it! Only suffering brings salvation. It is the way of the gods. It was all a lie. Vater is ein guter Katholik. You are a lie! Oh yeah. She didn't defy the gods. She defied you. And so you killed her. You didn't pray to the gods. You prayed to your mother. Your mother, who was too weak to fight the darkness and abandoned you. You tortured her. You killed her. You are the darkness. Those rituals, the years of isolation, the pain that still haunts you. It was the only way to fight the curse within you. You're a liar. The darkness is inside you and it will destroy you. You're a liar! No, Senua. The darkness is here. You cannot wish it away. And it will watch as you draw your last dying gasp. I won't let you kill me. Oh yeah, kämpfe. Komm her, Mädche. Ich mach dich platt. Enner. Nächster bitte. Careful. Ah! Ich wollt ausweiche. Watch out. Wichser. Hey. Watch out! So, du do. Was is mit dir überhaupt? Warum stehst du do noch rum? Wo is er wieder? Hast du noch? Ich hab noch e paar. Keine Eile, jeder kriegt was. Behind you. Na klar, wieder hinter mir angreife, so kenne mer se. Behind you. Watch out. Careful. Warst du das oder war, wo ich do getackelt wurde? Do is noch einer, gell? Das sind sogar noch zwei. Du kriegst auch kleiner. Komm her, Mädchen. Daneben. Immer noch daneben. Ah! I can see through your darkness. You're a liar and a murderer. And if you really are Hela, then I have a sword here that can kill a god. Oh yeah, baby. Auf geht's. Look at you. Running forward with moving backwards to wallow your miserable past. You're making a mistake searching for Dillion. The same mistake that killed him in the first place. Ah, kommen noch e paar. Ugh. I'm trying to save you from yourself. You still believe it is a lie. The plague of darkness, the butchering of Dillion by the Northmen. You saw it yourself. You told everyone I was cursed. They believed you. I believed you. Tell me, Senua, where is Dillion's soul if the darkness is a lie? How you saved him? Is mir scheißegal, ich bring euch alle um. He's here. I know he's here. Dillion, I know you're here. Hold on. I'll find you. Das is aber hartnäckig, du. Be careful, Senua. Oh, das is doch die Wildsau von letztens. Bleib steh. Ah, okay. Na komm her. Wo is er? Dillion! Where is he? Hab ich auch You're trying to trick me again with your lies. I know he's here. You took him from me. Ich guck. You have him. Dillion is gone. Dillion Auf geht's. Dead. Let him go now. I'm warning you. Niemals net. Or what? What can you do to me that you haven't already? Fight me! Come on! Behind you. Careful, Senua. You betrayed your own father. You betrayed the gods in search of Dillion, in search of love. Look where that's got you. Let go of your battle. Let go of redemption. Let go of Dillion. Ich krieg's net. Jetzt hab ich's. Don't let your darkness hurt anyone else. Ja. Aber ich schnitzel euch alle platt. Surrounds. Careful. Watch out. Watch out. Das is fies, von hinne anzugreife. Ihr Bescheißer. Watch out. Careful, Sam. Ach, das sind noch? Moment. Erscht du. Dann zu dir, du hinne. Du Bangert. Wer will noch mal? Wer hat noch nicht? Gut, hüpf und schlech. Guck mal. Du jetzt auch weg. Careful, Sam. Ja, ja, hopp. Zu dritte von Mädche, so kenne mer se. Behind you. Jetzt gibt's wieder aufs Maul. Mehr. You're surrounded. Erscht noch die Schildfutzis. Und dann aus der Luft geangelt. Behind you. Dann de Mister in die Ricke schnitzle. Und der Hirschmann. Oh, voilà. Hirschmann braucht noch e bissel. Go. Go, Senua. Stop. You're killing yourself. Ach du Kacker. Hör uff, die Scheiße zu schmeiße. Alle platt. Behind you. Au. Is beigerennt, ne? Ach du Ficker. Rennt der noch im Kreis, ey? Was geht denn mit dir? You don't have to. Behind you. You're killing yourself. Careful. Mit dem Rickestecher do hin. Surrounded, Senua. Watch out. Oh, der hat aber wehgetan. Let go of your battle. Let go of doing. You're going to die. Hey, du kleiner Brotwurschtevieh. Let go of your battle. Bin noch net fertig. Ah, genau in ihn gerennt. Careful, Senua. Wo kommt denn der her? Der hat sich beigezaubert. Der hat sich beigezaubert, ich sag's euch. Behind you. Na, net behind you. Be careful, Senua. Junge, die hätt jo gar net die Scheiße hier. ich schon wieder uff em Boden. Let go, Senua. Is egal, nix, ich lass net los. Das geht noch. You're killing yourself. Sag mer einfach, es war unentschieden. Ey, lass die Finger von meinem Schwert. Das hab ich mal geholt. Also ich glaub, mein Schwert. Jetzt volle Möhre de Kopp uff die Nas geknallt. If you're alive and there's no darkness, then you never took him from me, did you? And I can't save Dillion. Is that what you want me to believe? After all you've done to me? To him? You're not. Tret dran die Eier. But you're a liar! You crawled into me to confuse me and deceive me. But I know it. I know you have him. I'll give you my life. That's what you want, isn't it? My soul. Take it. I'll be a slave for you. I'll fight with you at Ragnarok. If you release him. Klau das Schwert un hack's kaputt. But if you won't, you will have to kill me. Because I've got nothing left. No quest. Nothing. You will have no power over me. Oh, wie is das Ende? Das is so Ende, so hab ich se gern. Was denn? I learned the hard way to not be afraid of death, Senua. Because a life without loss is one without love. You turn your back on death, and all you can see is the shadow that it casts. The longer you hide from it, the longer the shadow grows, until all you can see is darkness. When our time comes, we must look death in the eye and embrace it as a friend. Only then can we let go of our fear. And emerge from our darkness. Der hat doch grad an der Achsel geschnüffelt. Och nö. Never forget what it is like to see the world as a child, Senua. Every autumn leaf is like a work of art. Every rolling cloud a moving picture. Every day a new story. We too emerge from this magic, like a wave from the ocean, only to return to the sea. Goodbye, my love. Do not mourn the waves, the leaves, and the clouds. Even in darkness, the wonder and the beauty of this world never leaves us. It is always there, waiting to be seen again. this is where my story once began. And so it has to end here. Because I cannot see further than this. Follow us. We have another story to tell. My friend, go with her. This now will be your story to witness. Goodbye. I know it's hard to tell how mixed up you feel, hoping what you need is behind Ich hätt se lieber gehat, wann se stirbt. Each time you get hurt, I don't want you Ich hab's immer lieber, wann alle sterben. 'Cause everyone has hopes. You're human after all. Okay, also. Sometimes wishing you were someone Alle Rune kriet hat die letzte Zwischensequenz mit Ruth freigeschalt, der halt wahrscheinlich gesagt hat, dass die Nordmänner noch en Zwetter gefangen han, der alle verrot hat und sowas. Und das war wohl ihr Vater. Okay, sie is also gestorb beim Kämpfe. Oder so gut wie. Auf alle Fälle is dann Hela komm. Okay, dann bleibt Interpretationsrahmen. Is sie jetzt die neie Hela, also die neie Senfra? Ich glaub halt eher, dass se halt Hela besiegt hat und de Kopf von ihrem Freund runnergeschmiss. Ja, sie hat gesagt, bla bla, Meer muss alles zurück, neuer Anfang, bla bla bla. Nö. Ich bin ja ein Meister der Interpretation und ich sag, sie is die neue Hela und sie hat de Kopf vom Freund runnergeschmiss, weil sie sich vom loslöse will. Alles Letzte, was sie jo, ihr letzte Quest quasi war jo, oder ihr eigentliche Quest war jo, denne zurück aus der Hölle zu hole. Dodrum ging's. Und wann se jetzt dem do de Kopp nemmt und en ordentlicher Elfer verwandelt, nunner ins Wasser, dann is ne los. Der Typ lebt nimmi und sie hat jetzt ihr Ruh und kann in Ruh in der Hölle e bissel im Mund die Klöte langzieh. Ah ja, die Wildsau war's jo. So, das is meine Idee. Die is jetzt frei und, naja. Da sie jo mehr oder weniger Göttin getötet hat, ja geil, neue Göttin, uhu, war cool. Find ich gut. So. Was is das eigentlich für ein dummes Abschlusslied? Also, ja, ja, aber guck mal, da is einer, hodala. Is das schon in Ordnung so als Abschlusslied, aber halt. Ich will so Wikinger-Gesanglied, wo als die Kerle do singe. Das is viel cooler gewesen irgendwie. So, was mache mer dann jetzt? Abspann gucke. Vielleicht passiert jo noch was. Okay. Ich ruf mol Corys Flirtline an. 555 Cory. Boah, ja. Nee, es gefällt mer net. Es hätt halt einfach, die is von Hela erstoch wor und gut is. Bäm, fertig. Dann hätt ich aa net de Glaswasserfuzzi unner ehr leie losse misse gebraucht, der dann an ihre Achsel geschnüffelt hat. Alles net gebraucht. Die erstecht ne einfach, die erstecht sie und gut is. Und am End Hätt mer dann sage kenne, hat de Vater recht gehat. Sollsch dich net gege die Götter uflehne. Bäm. Gutes Ende. Alle tot. Ja, und am Schluss stolpert die Hela und fallt runner und stirbt a und reißt alle andere Götter mit. Dann is es richtig cool. Irgendwie. Ich mag kee offene, halboffene, happy Pseudo-Scheißendrecks-Ende. Alle tot. Bissche Schublädle. Ah, na, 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 na. Weiß net, soll ich freestyle? Kann ich net. Guck mol do, Kevin Ur Wanner Paxa. Wer kennt en net? Oh, ah, guck mol do, das geht nur ABC. Oh, ho, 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 Matt Rose. Hört mer das? Schnipp, schnipp. Den kenn ich von YouTube. Der macht saugute Videos. Die sind irre witzig. The Matt Rose. Ich glaub, dass er so heißt. Bin mir ziemlich sicher. Muss nur den mol gucke. Gucke, suche auf YouTube Matt Rose, glaub ich, und der macht da coole Videos von Leit. Und is lustig. Und er hat en britischer Akzent, was willsch mehr? Ja, Sweet Justice. Ja, okay. Gibt's den Name Justice wirklich als Noname? Und die Tochter heißt dann Sweet? Das wär schon irgendwie cool. Der Sohn heißt Forbidden. Hehe. Der Vincent van Moppes war dabei, jawohl. Das Robertsche, der Hallinger, die Jessie. Jessie, neu, neu, war ich net dabei, neu. Die Vicky Wild, wer kennt se net aus der 80er? Der Andy Ray und der Gamma Ray. Und jo. Das hab ich aber besser. DualShock? Ich hab das net mit dem DualShock gespielt. Yay! Ich glaub, das is jetzt los. Jetzt will ich aber an wirklich The End. Ohne Fragezeichen. Ja, ich weiß, dass jetzt wieder der Dale kommt. Trotzdem. So. Das Spiel jetzt rum. Oder verzähl ich noch e bissel mit der Dunkelheit? Hallo, Dunkelheit. Hallo. Hallo, Angelika. Ha! Okay. Ich glaub, mir sind durch. Dü, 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 dü. Oh, mein Controller is ausgegangen. So. Dü, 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 dü. Dü, dü. Geht net. Hab ich jetzt noch was Geiles freigeschalt? Scheißegal, ich bin bei 40 Minute, passt. Dann mache mer hier Schluss. War geil. Kann ich jedem empfehle. Das Hetzegedönse hätt ich net gebraucht, das brauch ich in Walking Simulatoren net, is scheiße. Aber Kämpfe waren cool, waren geil soweit. Die Rätseldinger waren geil. Für manche bin ich halt zu blöd. Die Jessie, die Freundin, die weint, weil das Spiel zu Ende is. Und net, weil ich geweint hab. Ich hab net geweint, ich hatte was im Auge. So, na dann machen wir hier ein Ende und sagen Tschüss. Bis nochher. Warte mal, ich muss warte, bis ich noch cooles Ende krieg von der Musik. Jetzt, tschüss.